Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк тодмато валтӥсеныз. Табере шаерысь котькуд карын выль кивалтӥсь. Туннэ берпуметӥ куара сётон ужрад Можгаын ортчиз. Карлэн тӧроез Алексей Шишов луиз. Россиын пӧртэм выжы калыкъёслэн кусыпъёссы, кылъёсын азинскемзы. Та юанъёсты эскеризы дорамы Камчаткаысь, Пермь улосысь, Мордовиысь вуэм ӧнерчиос. Нош Юргис Алексеев тодматскиз Сьӧлта ёросысь «Элькуновидение» пыриськыны малпась кырӟасен. Вожвылъяськон нунал дорозь арня гинэ кылемын на. Туннэ Можгалы тӧро быръизы, табере шаерысь котькуд карын выль кивалтӥсь. Можгаысь кар думаен туннэ одӥг ужпумез гинэ эскеризы: кин кивалтоз карен. Думалэсь тӧрозэ депутатъёс куарусён пумын быръизы. Куаразэс сётӥзы Валерий Корольков понна. Нош кар кивалтӥсь интые кык кандидатура ӵектэмын вал. Одӥгзэ, Алексей Шишовез, ӵектӥзы «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз. Нош мукетсэ, Юрий Балахонцевез, ЛДПР. Депутатъёс тросгес куаразэс сётӥзы Алексей Шишов понна. Выль кивалтӥсез ӟечкылаз элькунлэн тӧроез но. За время своей работы Алексею Ивановичу можно сказать одно. Вот надо сделать всё, чтобы через 5 лет вы пришли на выборы вновь на должность главы муниципального образования город Можга, и все 26 за вас проголосовали. Удмуртиысь тазалыкез утён удысэз эскеризы федералъёс. Соос трос гинэ шекъёсты шараязы. Валтӥсез — шаерын улӥсьёслэсь тазалыкез утён ӧрын эрикрадъёссэс тӥян. Кылсярысь, дунтэк сётӥськыны кулэ луись эмъюрттэт понна коньдон тырытон. МРТ-е, ангиографияе черод куинь толэзьлэсь кема, нош со эмъюрттэт сётон радлыкез тӥян луэ. Соин ӵош куд-ог эмъяськонниосын та аппаратъёс ӧнерчиоссы ӧвӧлэн ужтэк сыло. Со сяна, эскеронъёсъя йылпумъямын пусъемын: ӝог эмъюрттэт сётӥсь машинаосын парк 90 процентэз вужмемын. Озьы бере, соос беромыса вуыны быгато висисьёс доры. Куд-ог ёросъёсын диспансеризациез умойтэм ортчыто. Со сяна, пусъемын вакцинациез быдтон учыръёс. Нош со бюджет счётын басьтэмын. Озьы бере, вераны луэ, федерал центрысь лыктэм коньдонэз кутыны уг быгато. Та эскеронъёс пумысен аслэсьтыз малпанзэ вераз элькунлэн тӧроез. Надзоръя федерал службалэн актэз шаерамы вуиз ке, одно ик кенешон люкалоз. Александр Соловьёв оскытӥз: котькуд учыръя нимысьтыз эскерон ортчоз. Кивалтӥсьёс пӧлын ужзэс воштӥсьёс но луыны быгатозы, пусйиз элькунлэн тӧроез. Тол куазь шаерамы туннэ но возиське на. Сюресъёсын толон нуналэн ӵошатыса югдур ӟечгес но, ДТП-ос озьы ик пусъемын. Кылсярысь, Ижкарын туннэ нуналлы 30 авария пусъемын, нош толон лыдпус 10 поллы уногес вал. 277-ез соос пӧлысь кытын ке без пострадавших. И куать авария с пострадавшими. Витезлы кулэ луиз только медицинский обращение врачъёслы, а одӥгез авария вал, кытын ке адями бырыны сюриз. Ува — Ижевск сюрестӥ 11 часын Рено Логан донгиськиз металлический ограждениен, и кытын ке пассажирез солэн не пристёгнутый вал. Куазь воштӥськоз шуыса, улӥсьёслы азьвылгес верамын вал, тросэз кылэм ӧз каре. Сюрес вылэ гужем питранъёс воштытэк потӥзы. Талы луыса ик уноез авариос но луэмын, верало ГИБДД-ын ужасьёс. Миым коньывуон толэзе таӵе ик югдур вал. Соку 235 авариос пусъемын, туэ 283. 191-ез Ижкарын. Сюрес вылын йӧвалег, возиськоз на матысь нуналъёсы но. Нош синоптикъёслэн ивортэмзыя, кезьыт куазь 14-тӥ коньывуонозь возиськоз. Эсэпезлэсь 7 градуслы улынгес. Кылсярысь, ӵуказе нуназе термометръёс нольлэсь улын возьматозы ни. Уйзэ 8 градусозь кезьыт. Озьы ик тол но зол пельтоз, секундскын 15-20 метре. Но шуныт нуналъёс арня шорын берытскозы, температура нольлэсь вылӥе ӝутскоз. Озьы бере, лымы но шуналоз, пусъё синоптикъёс. Ижкарын ышем 13 аресъем Дмитрий Иванов пумысен уголовной уж ӝутэмын. Ужлэн статьяез — быдэ вуымтэ муртэ виён. Ивортӥзы следствиосъя комитетын. Тодады вайтом, 29-тӥ куарусёнэ пияш школае мынӥз, со бӧрсьы дораз ӧз берты. Туннэ нуналозь тодмо ӧвӧл, кытын со. Пияшлы 13 арес, чиед мугоро, суд йырсиё, ӝуждалаез 167 сантиметр котыр, вылаз сьӧд кофта, лыз джинсы но ветровка, пыдаз сьӧд кроссовки, бордаз пурысь рюкзак. Та пияш сярысь вань ке кыӵе ке иворды, одно ик жингыртэ полицие. Телефон номеръёсты адӟиськоды экранысь. Ижкарысь аэропортлэн луонлыкъёсыз бадӟымесь ӧвӧл, но соосты пичиесь но шуыны уг луы. Пусйизы антимонопольной службаын. Шаерысьтымы аэропорт мукет перевозчикез дорамы лэзьымтэез бӧрсьы. Тодады вайто, Саратовысь авиалиниос дорамы Ижевск — Москва — Ижевск рейс усьтыны малпало вал. Ижкарысь аэропорт пумит луэмзэ вераз. Валэктӥз, луонлыкъёс ӧвӧлэн. Но антимонопольной службалэн эскеронъёсыз возьматӥзы: куинь толэзь куспын аэропортэ самолётъёс 700 пол пуксьыны, инме ӝутскыны быгато. Нош Ижавиа та луонлыкъёс пӧлысь уже кутэ 596-сэ гинэ. УФАСлэн пуктэтэзъя, 30-тӥ коньывуонысенозь Ижавиа Саратове валэктонъёсын гожтэт келяно луоз. Отын выль перевозчиклы выль рейсъя ӵектонъёс гожтэмын луыны кулэ. Соос Саратовысь компанилы тупамон луизы ке, дорамы эшшо одӥг перевозчик ужаны кутскоз. Камчаткаысь, Пермь улосысь, Мордовиысь но шаерысьтымы ӧнерчиос туннэ шугъяськытӥсь йӧскалык юанъёслы валэктонъёс шедьтыны тыршизы. Эшъяськон юртын ортчем семинар «Россиысь пӧртэм выжы калыкъёслэн кусыпъёссы, кылъёслэн азинскемзы, йӧскалык сям-йылолъёсты улӟытон ужпумъёслы» сӥземын вал. Витетӥ арзэ йӧскалык политикая министерство Россиысь калыкъёслэн ассамблеянызы валче люкаське пӧртэм выжы калыкъёслэсь кусыпъёссэс огазеясь ресурсной центр кылдытон ласянь семинаре. Юанъёс трос: кызьы котькуд йӧскалык ас культуразэ ӝутон понна ужа, кыллэн ӟечлыкез сярысь сюлмаське, вань-а научной ужъёс. Озьы ик кин понна ужалоз ресурс центр. Кызьыгес али ужаны мерлыко огазеяськонъёсын, кызьы государство быгатэ юрттыны соослы, кызьы асьмелы ужаны ӵош. Соин ик тӥни та семинар, со витетӥез дыр ини семинар ортчытӥськом, тӥни та ужпумез учкиськом, ужалом. Нырысь ик ресурс центр кулэ йӧскалык культурая огазеяськонъёслы. Со юрттоз калык огазеяськонъёслэн ужъёссылы выль ӧр шедьтыны. Калык огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссылы сыӵе туж чурыт куронъёс пуктӥсько ни али. Соос ужрадэз дасям сяна, соос зэмзэ но валаны кулэ йӧскалык политикаез, валаны кулэ стратегиез, тани выль документ кутэмын, стратегия йӧскалык кун политикая, кызьы азинтоно, ужан амалъёсты тодыны кулэ. Грах ёросын удмуртъёс, ӟучъёс, поръёс, чувашъёс но кряшенъёс уло. Матысь дыре татын Эшъяськон юртсы кылдоз. Элькунысь йӧскалык министерство ёрослы 50 сюрс манет висъяз. Милям ёросамы уло, ӵош уло вить калыкъёс, кудъёсыз, кызьы али шуомы, ужало, кырӟало, ас кылынызы верало. И вань со вить калыкъёс умой ужало, мон шуысал. Но тани ми люкаськомы, удмуртъёс, ми люкаськомы асьме кивалтӥсь дорын, кабинетаз, ӟучъёс ӟучъёс дорын. И ми со малпамы, чтобы ми вань, удмурт-а со луоз, бигер, ой, кряшен луоз-а со, чтобы ми люкаськимы одӥг интыын. Туннэ Ижкарын, Воткинскын, Играын, Глазовын, Сарапулын Эшъяськон юртъёс ужало. Матысь дыре усьтӥськоз Уваын но Можгаын. Светлана Оконникова, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун Кенешысь егитъёслэн парламентазы выль ёзчиос. Куинетӥ ӧтчамаз сюрыны мылкыд карисьёс куспын конкурс йылпумъяське. Туннэ ӵошатсконлэн берпуметӥ нуналыз. Нимысьтыз ужась ӧри егитъёсын гожтэм ӵектосъёссылы дунъет сётӥз. Проектъёсты тунсыкоесь учкымон, эскеремон, валамон, куд-ог дыръя уг эскеремы валанъёссы, законъёссы, тодэмъёссы, ведь соиз, ну, улон дышетоз, валалозы, ужалозы, пӧрмытозы, потэ мыным ваньмыз, ваньзы. Пӧртэм удысъёсъя: культура, тодон-валан, наука, образование, ведь кылэз дышетон, пӧртэм удысъёсъя вал проектъёс, спорт но озьы ик, мукет удысъёсъя, мыным кельшизы егитъёсты уже кыскон ласянь. Выльаз парламентэ сюрон понна егитъёслы кулэ луиз 253 юрттэмъёс бичаны. Проект гожтыса, сое нимысьтыз комиссия азьын утьыны. Туэ егитъёслэн парламентазы пыриськыны мылкыд карисьёс азьвыл аръёсы сямен ик трос вал. Кун Кенеше 74 егитъёслэсь проектъёссэс эскеризы. Соос пӧлысь парламентэ 30-эз гинэ шедёзы. Мукет люкетэз, со эшшо 30 адями луэ, ёросъёсысь пыриськозы. Егитъёслэн парламентсылэн выль ёзчиосыз тодмо луозы 27-тӥ коньывуонэ. Одӥг арня гинэ кылиз «Элькуновидение» конкурс дорозь. 17-тӥ коньывуонэ Ижкарысь «Аксион» культура дворецын 14 ёросъёсысь вуэм кырӟасьёс вожвылъяськозы. Сьӧлта ёрослэсь данзэ утёз Прохор Столбов. Егит кырӟасен тодматскиз Юргис Алексеев. Прохор Глазовын дышетске, но Сьӧлтае вуэмезлы быдэ ёрос культурая юртэ дыртэ. Угось кырӟанзэ со отысь ӧнерчиослы нырысь возьматӥз, нош соос мылысь-кыдысь басьтӥськизы юрттӥськыны. Песня заводная. У меня до этого опыта такого не было, чтобы на что-то народное делать, там, аранжировки. Вот, мне стало интересно, хотя бы для того же опыта. Вот, ну, Прохора мы записали, он спел. Потом уже со временем у меня, когда идея какая-то пришла, я вот сделал аранжировку. Вот так вроде мы скомпоновались в итоге. Это очень интересный молодой человек. Далеко не музыкант, он даже не закончил музыкальную школу, но увлечённый нашей именно музыкой удмуртов. И так приятно, что он написал слова и музыку от души. Что вот чувствовал, то и написал. И мне кажется, неплохая получилась песня. Прохор сюресчилы дышетске, нош кырӟан но крезьгур котьку соин ӵош. Пичи дырысен уже мон арганэз кысканы кутскем маке, тани очко но, наоборот, левша шуон сямен. И собере мынам мылкыды кылдӥз на школаын дышетскыны гитараен шудыны. Гитараен ветлӥ урокъёсы, аккордъёсты тодӥ, али собере кылдӥз интернет, интернет кылдӥз. Отын собере крезьёсты автоматом мынӥз ини ваньмыз. Гитара но, гармошка но табере мынам, в общем. Прохор сьӧры репетициосы ветлэ солэн яратоно нылыз Таня. Со но, ма но со ӵектэ, дэмланъёс сётэ. Ми сое туж яратӥськом, и со понна туж валэктом. И мон соин но, ну, мыно Ижкаре. И отын но поддерживать каро сое. Кырӟан дась ини, нош сое яркытгес, синмаськымонгес карон ласянь кенешонъёс уг дугдыло, азьпалан конкурс. Финалэ пото-а, уг-а, соиз уг ёрмиськы особо. Вормы ке, вормо, уг ке, уг. Прохорлы таӵе уж борды басьтӥськемез понна туннэ ини вылӥ баллъёс пуктыны луысал. Нош кин вормисе потоз, сое конкурс возьматоз. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кыр суредъёсты табере Ижкар ульчаосысь сяна адӟыны луэ шаерысьтымы гурт азбаръёсын но. Шаркан ёросысь Порос гуртысь Алёна Вахрушева корка борддоръёссэ инкуазь суредъёсын чеберъяз. Гуртысь стрит-арт, мылокыдо кибашлы нылаш но солэн аспӧртэм лель малпанэз сярысь таиз адӟытонмы. Тани таӵе рисунокмы первоез. Дальше татӥяз тани. Туж яратӥсько шур дурез, татын шур дурын тани. Туж чебер потэ, яра. Корка борддоръёссэ суредан малпан нырысь ик Алёналэн анаезлэн кылдӥз. Интернетаз бугыртӥзы, кельшымонзэ быръизы. Чагыр зарезен суред толэзь куспын пӧрмиз. Азбар шулдырскиз. Таӵе ик устоесь суредъёсыз нылашлэн пӧрмо кагаз вылын но. Сюлэмызъя тужгес ик матын инкуазь, солэн пӧртэм вакытъёсыз. Кыӵе ке но внутренний миред суредъёсы пыре тынад ваньмыз. Ну и адямиос учко ини, кин кызьы адӟе, аслыз кызьы потэ. Но тазьы рисунокъёсты да мар да, ку вынужденно, мон озьы уг яратӥськы рисовать карыны. Киосыз зарни сяна Альбина кырӟаны но быгатэ, йылпумъяз Ижкарысь крезьгуръя школаез, шудэ фортепианоен, гитараен. Витисько вал туж кырӟась луоз шуыса, но наоборот луиз. Мынам малпанъёс быдэсмы, таязы мед пӧрмоз.